I can't displease my children to please you, Judy Austin. You need to leave. I need my children's happiness. Na so Yul Edochie take talk am. Tell Judy Austin make you pack and go. Make you pack and go. My children needs me, needs my attention. I need my own children happiness too, not you. Yul Edochie already said this. Welcome back again to my channel. This is Tinas Media TV. Hope say una don buy una seat, buy una bed, make una carry am rush to my domot. I get better gist for you guys today. Yul Edochie no dey laugh this time o. Yul Edochie mean everything wey im dey talk. Say Judy Austin make you pack and go. He don talk am before, say Judy Austin no even get anything, na only front and back wey she get. So I no see any reason why I go love her pass my first wife, May. That's the main reason why Yul Edochie no wan divorce May Edochie, because he don see say better wife, good wife like Queen May is even impossible to find again. The good things wey Queen May dey do, Judy Austin no dey do am. Now all Yul Edochie children, both Daniel and others, all of them don dey complain, don dey cry out. Omo. Na so Yul Edochie don dey reason wetin dem dey talk, wetin dem dey do. Say, omo, I dey hurt my children. I'm hurting these my beautiful children. I need to give them love and attention. Make dem feel say, make dem know say I be the same father wey dem know from day one. Dem bin dey ask you that same thing, say, where is my dad? Where my papa dey? This one no be the father wey I know. This is not the father wey I grew up with. This is not the father that carried me when I was small. No be small thing o. Na so Yul Edochie don reason am say, omo, e be like say I don fuck up, but I need to retrace my ways. But you wey be Judy Austin need to pack and go. You need to pack and go. I talk say I be proud polygamist, but I don rethink am say even if I wan become proud polygamist, I need to find another woman, a woman that will have to be like my first wife. Queen May and Judy Austin are different types of woman. We don see many things. Judy Austin is a desperate woman, too much desperate. Unlike Queen May, wey we know say she dey hustle out her own money. Person talk say Yul Edochie married second wife to pepper first wife wey be Queen May because of money. No, doesn't knowing fully well that God is even standing by her side. God has already prepared the table before her. Say if anything sup, there are big ambassadors that will send for you. Now when Queen May started with this ambassador, no be last year, as since this marriage saga started, na so everything wey dey come her way na blessing and miracle, blessing and favor, blessings and favor all the way. No be small thing. So Yul Edochie don reason all these things. Say, omo, this my first wife, Queen May, needs my time too. She go still forgive me. She go still take me back. We know say she go take me back. But make we forget all these things wey people dey talk. Me dey tell una say Queen May will surely take Yul Edochie back. Because na wetin Queen May don talk already, say, my husband, I still love you. Hating you is not an option for me. I can never carry grudges for you personally. But only one thing wey you go do be say, you see this woman wey make you dey call yourself proud polygamist, chase am away, divorce her, make she go her way. Na so Queen May take talk am.